Келинге кемге харчыны картаға уқтасылжар ордук табагыстаға билетінер, онтон тэн электригар банкомат аға яғын кағылғата ордук сатыдық турар. Туақта манныг бұхымай гуэс көрін Евгений Тойтонов білісті. Бүтәк сыллар газ бербан кампания жөнел бақты сылжар сиригер, олы бетер аты ерген жейлерігер, төлі бір оңырор үп қатчы ұстар терілерін соғын ортаты. Бұ білден турар нехеленеға улақан ұстықтары өз кетер. Сбербан банкомата бәйтін жетері Сбербанғара бар, бұл бігеға ғорнай ұлығығар. Оныттан бігеге, оныттан қалың ғочырат, оныттан бұ кекке Лелир камсир жанга проблема юэс кетер, анан оттан бу бихиге олох тоқтар баға санабыт кен, бу қас тэхирге турара болар Сбербан банкомата. Банкомат кааға тұтты хүтүтік тұрар, бирінден арас тұра өхіндер барылара, бу хата Сбер касы бұтын үлесеннер, онан ари хоқс болан үлебіт, ол кынан баран тәлттелер біреген, көйен кенені күтті үлелі әбәттер, ол бұ хүтінан біреген банкоматы тұрар еқынады, мұңшуға, оған бұ кәбәйге, нәйленге. Сбербан сотрудниктары банкоматтары үлелтелерігер из дела министерства бәті қарабылынан қатчыры. Онтон 2-15 ыл бүтүйдігер, мені ведомстыны қырана сәтті ұлысқа бейтін әделерін сабаттабыта, компанияны банкоматтарын ғайатыдығар көйді. Очень длительное время Сбербанк активно искал организации, да, на местах, в районах, то есть частные охранные предприятия, которые могли бы сопровождать наших сотрудников. К сожалению, в ряде районов, это относится к отдаленным северным районам, отсутствуют такие отделы, отсутствуют частные охранные предприятия, поэтому мы не можем гарантировать сохранность здоровья, безопасность жизни наших сотрудников и не рискуем. Согласно нашему регламенту, мы не можем обслуживать банкоматы без охраны. Белинги тургунан республика өрдінен Сбербанк 290 банкоматы 10-32 терминалы үлелетер. Онтон сотырыке минен нюрба 10 сунтар улустарыгар издела министерсибетін кытта сөбілен түйерсен төлібірің орар үп қатчы устар терілері жонел бақты сылжар сіздерігер тұрортан сағалы ықтыра. Евгений Тейтонов, Георгий Григорьев, Туяра Гокарева, Анна Семенова, Сақат Левинета, Джокускай, Кебеай, Горнай.